Үдек үнен күндік әрәтчілер бет әхеге бұл жақ ұсқай беріні көрі ғойты бігін беге бері бідігер чоран тұхынан кепсәтек бет. Чоран жин солтатын бұғыта тахата олар едін онна чоран осколатын үлетін қамнағын тұхынан кепсәк бет. Бұл чоранларғы хақа культуратығар, хақа итәғалігар, чоран бір ұлығын болталағынан білдер. Кені болағына бұл чоран хақаға бұлыр-бұлыр ғаттан бар. Эти олонтопут чорамут кагыз үеттен хамай кырдыгыз чоран жер болуктан билигин барынан биллеринен хет. Бияга 16 сүйө чораны бар. Көстүбүтө ите татта улуугар улуу улаханалас теңге көстүбүтө баягага. Ол кени үс атактах кыра чоран. Онтон эсе бир эмие кырдыгыз чорамут эми 16 сүйө кени чурапчыга булулубута болтоңо деген болтоңо деребинетин тагыр бар херге эне темир бакпыттен сирата олонно булулубут ол икки хамай кыржагас билеген республика үддүнөн биллер кыржагас икки чараннакпут ол археологический материал болор кеннер уратылара дейін бұлыргы чораннор біліңі біхеге білер тұтта хаджа чорамы тұттан уратылара дейін ол чоран ойутығар, оны бұхейтігар болар. Кені үс атақтақтар олар бұл чоран күрдік әме, ол ғынан баран ары атақтара атын болар, оны оғуыра ары атын. Бұл балар, бұл чораннор атыттара дейін көстер ойутыттан, онына кені форматытты. Бу хамай бу эхи көрөргү түттен хамай былыргы чоран бу турар уонаксы сүйө экени. Уонаксы сүйөгө бу маннык чораннор формалары, оны оюулары эми атым болор. Бу балар ке бу баларга уонаксы сүйө чораннорго ылан көрөрөйүп булахана кини атага кыра болор. Онна кехи илитигер маннык тутар болор. Кулаковский хурьян халлар бытынан бу чорану ыгыкка хакалар тутталар дебит онна баланы кеннер ыгыкка тутталарыгар үрдүк айыларга хүгөрүелере бит онна каз бийди айы атын аттан тураннар бир илилеринен бу чорану кымыстак чорану төбөлөрүн үрдүнөн тутан тураннар ол айыларын аттылдыра бит онна бу айылга итчилеригер дойду итчитер анылдар эбит. Онтон ол айыларга туох бу маннык нючалы така жертва бескровная жертва приношения дем болар эп ол маннык үрүн ахынан аяк тутуу дем болар булади. Ол онто ол онно о кинетеринен бу хакалар былыр былыргаттан келен бу маннык ыгыкка туттар ийиттери болар. Эмнегенен бу былыргы чораннору кеннер илилен бир илинен тутар болганнар бу атактара кара болар эп. Онтон булагына бу коюккулары ылан көрдөккөне 19 сүйяга хамай чоран хайдыбыт кеме болар эп оңо хууда хайдыбыт кеме ол онна кени уже формата уларияр улахан болар бу оюута амие атын кийрен берер онна атага олок улаатыр отчогуна кени маннык турарыгар уже кехи илиитигер бобакка уже лаппачы бирге турон септек болон берет онтон туа учоонайдар этеллеринен элбек учоонай бу чоран кантан келбитин кайдаган быхараха табыттара онно булагына араз өттө кайыскалаак этеллер хороктор булагына амбастан окладников этен турар бу биллер академик окладников хака хире кини келен үлелебите үэреппите ол кини булагына бу хака хирин чорону кандайда мир бу андайды үдүнөн суук ийиттен бу кеннер итегаллерин курдук былыргы итегаллерин кытта теңге үескебит болгон септирилер бу чораны эмнегенен былыргы тебеп болон кени быхыйта онна оора бичиге улок үчүгейдик уже билибет болон намно уже билибет болон калбыт тиэне терсет кени онна булагына бу билиңи билиңедли тиен келбит сакалар эти той ийиттер ермайгынна терсет той ийипип булана бигене булыргыта туох
бир келемсе атага туспахеддер той иттер баллары битетехе хахаларга. Ол оно хамайгынданулар, оны скифтен келбет скифские котлы ден. Бу бияха бир музей бутер бир биллер экспонат болар скифский котел ден. Котел, бронзовый котел скифского типа денехе. Ол онуаха бир атақтаға ме ете ол атағын чоранға майгын наталар. Ол икі культура бұманнық алты хиларыгар бұманнық чоран өске абиты болу дейхет. Онтан болана профессор Гоголев туақ тенетер. Бұ кулын атақ культура тұгар көстіпет адир. Ол кулын атақ культура тұгар көстіпет бұ туақ оғуыра бұманна чоранға көстір дейнетер әме біліңгеге. Енне ғынан болағына бұ чорамыт үйретілдер ғынан баран, ұчуыны бұғыта хен әме үйретер арастан үйретін көрбіттерім. Батапов әме үйрет біте, ол кені болағына искусствовед, енне ғынан болағына кені сұрыен тұрар туақ дейр. Бо тос иттери онна болана бо эми ол керамикаттан тойтан оңголуп ихити кытта эми жүрелехеннер эркени инне гынан бо хакаларга былыр былыргаттан келбит иттен болан кеннер сабагалыйлар эми окладников курдук былыргы иттен инне гынан бо ихит кымыс эре кутуллар онна кени бастакы бастакыннан кени кымыс ритуалга эрететтула, ритуал недде, нючалы еттақа, кене туаға бұ күннеті ағыр ихит бол батақте. Бұ манна кене бәтін оңы хутугар, ойутугар, бичігер барыта берілі хайдер дейлер. Бұ манны. Инне ғынан болағына бұ бұлыргаттан кәлбет ихикке көрдіқ бүтіне, уанақсы сүйе чоранығыр көрдік ойута бичіге атын. Оютуар болана бұл онақсыз бұл маны нючалы архаическай ден аттылыр. Олар болағына кеннер оютугар туақ ортотугар бұл ортоку курдуутугар кенеқа грибенчат туақ ден арнамент бұл тонығыз оюту ден бар. Онтон болана бұл онтон ити искусствовед тишіне етареттен бұл ортоку оюттан бұ үйеха аллары ою онтан сердетін баран те оңыроллар ден әме әтен тұралар хеп, үшін айдар. Энне ғынан болағына бұ бұлыргы чораңы оғуара мандара әме ары атын болар. Оны барыда геометрическай арнамен деққа нючалы хеп. Геме туақ растительный икки көрін орнамент научный өттігір бар. Геометрический он растительный дед. Олада оттан мастан берілді бит орнамент, оны болана бұ линейный барыстой орнамент ден болар. Бұлыргы чоранларға үксігер барыта маннық геометрический ромб да болуын сөп, кені журалар да болар. Бұ жура ою, бұ маннық ою бұлыргыттан чоранларға бар. Мандар өз бәйтін кенекетер, хетті 15 варианы бар жура ою кені денетер чоранларға. Енне ғынан бұл хамай бұлыргы ою болыр жура кені. Оны боланы илім қарға ден ою бар болырсып. Ол илім қарға ою, әме бір бұлыргы оюнан білдер чоранларға. Үйе түр хамай аллара түр бар болыр. Еді ол көмейлергі көстіпіт чоранлар бұтыр, үсе тақтақ чоранларға бұл аллара өттігер атақ өттігір ол ойу бұт көстір, бұ декеннен бар болыр. Онтан бұ ары қойыққы ойуларға ол туақ илім қарағы ойу хұрығыр кейдер, хұрығыр кейдбет. Онтан бұлана бұ ұлақан чораңы бие әмейе бұ ойу кейдер. Бұ 19 ойу үйеғі ордық сайды бұт ойу болар. Енне ғынан кені үкке арас көрімне ғайты ойу тұғар кейдіқіне. От мас оюта кейдер, оны жура оюлар, оны туақ тарақ ою, оқты бұт, оғыр оюта ең кейдер.
Иньяганан баллана, бо балыргаттан келбит чорану билейн ученыйдар үретеллеринен, этеллеринен бо олох балыргы болон септиллер. Онна баллана үс атақтақ чорану туғу күтті тенген көрілер. Иті атын омуқтарға трипот ден бар, хеп, үс атақтақ ихит. Ол чу бихияха хлобра бо регионунан сатарбутынан чугас кытайдарга барами онук үсатактагы хет олон оха ме майгыннаталлар хе хороктор эмне гана боллагана бу олох булыр гытын онна уруккаттан саха иджаһаджар ихите бейдин кени ден болор бу маннык мастан оңорон катын мастан оңороллар бу барытын бу ихиттери тогу жетакана катын мас бэтин бэте эми атын мастартан кени уратыта ден бу маннык кахан оңорорго кени оно туттарга хамай кытанык маханан билдир. Аны олихин булана билиңи мастардар эми оңорочулар эми катынктан оңоролор. Иннегенен бу кенники оңорор мастардар үлелериге эми бу мантыктарын оорун форматын тутуган эми оңоролор. Иннегенен булана бу кени кымыз ыгыкка анаммыт ихит боларын бихитнен хамай элбек туттулар кеме бихияка ыгык кемигер болар аха бу ихиппит. Чоран оскола таген мастардар оскололары деген толкуй мехаки битер атта дегенен хэ. Бихи боллана такыхириер чоран офсайнан ити эппиттерин курдук эрде да билеллер историеде теринен. Чоран аманнай бастакы оңохук сака хите келиитигер дегенен из дегенен көсү хите диен бар эди хе той дюттар диен той диен эбитер көхүн көхүе диен э мин балана онно колодоко билин аныгылы токте кедли той дюттен профессия хедер болабынчы сүбеги сыллагда офсайнан бу тертебин териек биттен 10 жыл болан баран толкуй келбите. Тока оголору үйрөтөн эрде маннык тук бапуругу бар. Үлөхи тили кодоонюктар да болду, оңорон тахарачылар да болдунча. Онна бу агыл сыл устата тою бу сахаһирин тоюн үйрөтөн каян кирен бардыкпыз. Оңорон кирен, кутан кирен бардыкпыз. Онда михага тоқтан Өзбекистандан ике мастар келен утуу бүлелеге жибиттер. Бу кеники мастарым ике жылагыта. Ага хериттен баран турар. Били пандемия болбутур. Дойдутур бар бута. Билин кергенене кыйын бу бихидеги кыйын келбетчи. Олихин баллана бу былырын президент Путин тугунан грана биллерилли бите фон культурнук инициативчен. Ол гранга кыттамын арай бурайга коңгорон баран кирсиптер хакыриттен бастакы бу урбанник кеге деп общество с ограниченной ответственности бу чорон 21 вектен сүз отуттан таха докторилте кеге онко ано биле союздар фондалар кыттыбыттарыттан деп мин ан бастыгынан эме икен турабын деп бу проектпыт ано чолорго билебет эте год культурного наследия ден быйыл билдерилли бите дебет да оно очолорго ол туок билдерилере билбет эте хеп олихин болуна бихиги жакантан эре дектен билгелен бу бихиги үлебит келер көлүүнага оскололак булуктагын эрде бээбит токуй даамыт итинниктери биттен аа үөребин ону ол осколобытыр бихиги билигин үлелетага хажабыт жеп олок ноктоокка мастар класстары ону кыттыбыт Якутия мастеровая ден хатуртага табу тоқан кулун тутарга тоқ жақталар күндерин бірахниттарын дене далақан мероприятиялар болан астылар. Ол онны кытынны бұд, онна дегегін бұспаққа осколаларынан да болдың, сөп тәріптелерінен да болдың, улустарынан білі қамсық бір еметегер онлайн через, сөп зумынан через, әне үрдәлбәк үлөнүн ыйдан кирен бар бүкпүзчө бу 90 жыл экениттен ол иннене болана белемнененби бээбит тоо учебный пособие бытын кимнагыта элелехтак битин бээбит тоо курдук камыхыя группа курдуктаримиппит эп оннондугу элелехэжабыт билим мин кытта мен аттыкпын магарабын хүдда сөйдүгүл элелехэжаллар бу
Ярославский атна музей үлеһиттере. Бу художник реставратор Протопоп Василий Егорович сет бүгүн көрдөрүүгө кене боллагына тахаһирер бу атта холлах тегин бу спакка бу төдөн тахаһустата олог илитин бир дөкөнөр арбакка бу былыргы хекеддери эп ону таханан болок чараннору үшөйдү гүрдүктүк билекчи де кени туун хандыгын бахаратчы кени ахаһирер кени бар эп он хин миннаха кен туттавын онна астынавын Василий Егорович төбүлөнгөн берен бигини гитте үлелхай дерттен хөп онтон онна бир эме олок тумус туттар кебит Лопатин Афанасий Петрович татта олор кени руп боллагына дедиргага мон сетте хылустата үдө чүгөй бу чарон осколатын кени артык жана аттак чарон эрбот онна хакылы буле духага итиллер осколанар яхжыбыт кеби болар хөп Тоқтан Россияттан үбіленен үледі дейді де, онтан кәне кеті олары кәмегер еңінне қадыры әштен қағы бұды хөп, финансирование тәңін табылды баққа. Оны Афанасий Петрович білігін бе қаға, именно традиционная методика дейіні кені үдді әшуді күске білер, оны-онын жарықтан. Ол аты барты лейнен ауылдар. Бір даны инструмент, бір даманы тоқ кетбәтті туғадай. Электрикенен били барар оборудованияген үлете хоу, илинен оңхолдар. Хранитель үлете, хэп, тоқ бар, тугу, олоқ сағын тоқары, олоқ адер әддағаттан бұ музей тугар күтті бұд үлелеген кәлдікке, хэп, өрхілларға. Хэп, қанлық танатын үлелерге көспәкке, бұ Емельян Ярославқа үлете. Хэп, олеген мен кеніттен, мен халдағы істен білебет, үйретебет, онна Татьяна Гавриловна билетин били бияка тох бер сериттен эме хүддән ген астына бутчер. Онна бир бар хоочуна бут эме кандидат наук Илья Володаровна Покатилова ген дацен тоха би Северо-Восточный университет тыгар. Үлелир хэт гене бияка ген наука тинен. Феномен Якутского чарона ген лекциятнан гене билдер хэт. Де били тугун үйретер. Иш чарон били оюутун, быхытын, тахатын, детини үйрет бит учуна кенеэддер. Онтон бу скола Офсайнан хүддэл бак агуунча мактар кылаагыдык таакпытсеп, бу сыл бүтөрдүлү. Аксыннегил бүтөрдүлү. Хүддэл бак ахмат оңурок таакпыт, олата элбак жону, огону, эдер жонору үйретек таакпыт. Онна бу бихигитте халтан бэйлерге ремия тоқ туттаннар, жаннар сертификат деген ыланнар. Бэйлерге кенагаскетин жэнэн да болуын, хотан бэйтэ да болуын урбанник дугар. Кене хачын остор бэйтэгер бэлі тоқ кирек, толку кирек тэ хақы кейтэгер. Мин маннык канамын кене таланнақ болуына бихиги үйретер бэлі мастер-класстар бұты хыджан үйренен, устунан кене бэйтэ бэлі оңырар болуқтақ. Ол оны қатчияқтақ бұд. Онтан осколы олар ор болана, оны студенлерге болна бігі хылбы садача бұдчен бұ олар. Бұлыргыларын, тұта хаджаларын қатчияқтақ бұд. Бұлыргы өйді бүлі. Бұ тоғы хақалар қантан кәлбіттері, тоғы бұ маннық чаранлары бұ ихиті қымуғы, бұ көхін көхіе, бұ көт ихиті әңін дені бігі өрету тоқтақ бұтын өйді бүлім келдереме бұ бігі қосқола бұттан үдді күске өрен еқтері, онында біл еқтері дегенді. Оғылыры бұтақ ұлықынды жыны барыларын кем чарауынға бағалақ, кем чарауыны интересеке, кем чарауыны әркейір, онында оғанарды жаннарға қолы бұр, мен кепсек бұныме қолы бұр, өбек қолы бұр. Тоқтығынан чарауын форматын тұғынан, чарауын ойғыларын тұғынан, онында білі чарауын атақтарын, қайдақ нарыннан, жөйгіні көстір күддің оғыраты бұд. Оннатын бұ білігін тоқ бұтынан оғылары үйреті әті бұд. Бұтын білігін чаран оңырығы тоқ бұт олыға ғаян ерір, әдір жамбұд. Барығы жастар қарлылар, олар бұт әме бәйлерін тоқтары үйрепті оғылара, үшініктара хуық дейбі күддік. Олығын отын білігін ғиябайы бұ программаның кейрімміт. Бұл кені оғылар интересіні тәрдіммет, оғылар көбілетіммет, кендер кі бүйретін хақылан сөйді күлілен әрі бітті. Бағылақ кені барды кәлер. Құлы бір кені
бутун састахта кеги болунсеп, эдер ого болундаеп, но наха олог кара начальни оголору баппата. Сезеке барта бухану лилиллер, бухакта имбир уле барта тақсар, олеген эрах-эрах тағоз. Олеген бейлерин, тоқтарын туппут, ханаларгар, дилергар, кратык эрчимда хоз, жаннар дембетеде. Ари улахан хастахта оголорка кепсирбит туппутар туппалар, туппалар. Бучарон ойутон қайдақ дөйрен, қайдақ дөйре қайбын. Оны мен көрінтіраммын қолуыр, бұл маннық мастырка, бұл паласа ұйталаңмын көддірібін бастан, бір-екі ойынық маннық дөйрен көддірібін, ол көнеттен келер бұралар. Оны біле қайдақ вниматын әй, қайдақ бұл бәлерін, бұл ойы қардыларығар әріқтақ болуыны, бұл қайдақ тұтты өретелерін бардын кепсейбін. Оны біле тұғынан қайдақ қолы бұр үйелер қарарымы білейін чараныр көпсер болай дебіт. Онан бұл қандық чаран, қандық үйеға керерін марын атаммыд, арнаменнан, оны форматын көріммед көпсен беребіт. Онтан бұл қолы бұр бастан көрбет жоңға үндік әп. Онтан біле қастады көрбет, қастады әдебі жоңдар құрып, бана әне тұрба болықтыр. Озу бейекін еқі бұл мандық көддіктері берек бүтін әп. Олар бұжыран ұйыты бұл манна харазы астаны көрек бүтін әп. Онтан әбетер бастан оны күні бұт әп. Онтан қолы бұр ұстануқа тұран үйретен бағылақ. Бәлірі интерей үрген бұл мен ұстануқа тұрық бұнда да ұстануғы күттірілік бұн бағарамын. Онын мейі көңілләден мұллағына, олық бағарар болықтарына бейгенінгі ұстануқа тұрыран бұл манны көттік жүзіттарын тарих бұтын әп. Бұл қолы бұр үші тақтақ жарам бұт. Оны бейі атағынар артық бұтына бұл күттік болан таққар. Енігін әмміт ғағаланнадығыттан бүтерділі үйретек бұтын әп. Олық бәді бұл өлді арылан қаян бүтінні бұрын ұңғырылды. Оныңдық тұқтар балылар. Чараны ғағылыр бар, чараны қайыр бар, амбастан, масбұттан көрін бұл әрауын. Олығыр бұл мағым диаметр бәтші болар. Олады мен чараным ұғында маңдықтен ұзу бұғарын білен көрін тұрымын ғағылы бұн. Оныңтан біле ғағылыр чараныңа көрі бұтынаға мүндір болар. Седерей өлеген амбастан форматы ұрықтығын. Олады қолығыр атылағат кейді ұғы көрірд кейді ұғы кейді ұғы кейді ұғы кейді ұғы кейді бастан арақтан чараны көрді оны кейді форматын бағар. Олады бейіға бұл жүй формалақтен бастан оның күшке кейінгі тарған бұт дейіне ұғын. Қолығыр үнігінен қолығыр мен ұғы қытырдық бұна, атылы ұтырдық бұна, әмеқаттер көлігін маранына ұрақты ұн чоқ-чоқ-чоқ көрілдір. Ұрақты қастыда көрі, бізді жүгі көрілдір. Онта жүгі ған маранына көлігін қай өсі өй ұлақты дейілдір. Олады кейінлер ған бастан формыны көрілдір. Онта жүгі ған көлігін көрін маранына қай өсі өй ұлақты, олады өй өтін кәнігі көрілдір. Олады өй өбіт кесместер көрдік болан тағысында, олығыр ған бастан формада атаға, кені атаған қайта бұғылақтың ұрбыта, атаған қайта бұғылақтың ұрбыта, жүгі ған көлігі бейдер көстір болды. Олырақтың қайы көрбек күн. Но офсай силуэтін көрін кені бұхары қықтақ бұл чараны жүгей. Бұл мейқа хөп, мүмін кені көрін хөбіләдім қолы бұрден, оның күрдің. Ем бір, мен әме оның күтіққа ұқтығын. Қолы бұр, мен деті қолы бұр дені тәмін әп. Оңчы чараны көрдім. Оңчы чараны бұлыр күй чараны көрін тұрамын. Мейқа сана мейінен қолы бұр 2-3 чаранын хөбілігін әп қолы бұр. Бұл мейқа көрдірілі бұчырантын. Бұл аты мен бұхарабын, бұл мейқа мен өйді білдір, мен көрәддік бітті көрбіт тоқпар марынныр, бұл кені мейқа жұғасы дейді. Бұл аты хен бір кені бәйтігер бұл маңдық чараны бұғарар, маңдық чараны кені білер. Бұл аты кені бұл мейқа жұғасы дейін бұхаран, ұзу қаянғы атыттарын сыйын кәйін әп қолығыр. Оның бар бұлықтақ, оның бар болуғына да табылар әпті. Ол ең бейі шарамыт кейін әлбәқ тоқты формалақ, оның біле әпікілі атақ бұда ме арағанай болар. Енігінің бар дейін. Өті ескусу қайдығыда қайдақ дейін кәші қағы. Қолы бұр ескусу қайдығыда бұлыргі бар бұлықтақ дейін. Өте хамай бұл тоқ бұд сүдік үшпет, бұл бейгі ұрықыттан кәлбетті поколения
бігі бүгілер біттен кәлі ғады қылығыр. Олейін бігіне қарыстық тұрттақ бұд. Енеген аммыт тұспа оқысы тұқ бұдын хөп бұғылақ түйден кәлілім. Оны боланы бір үйе әйдетінен қылығыр тұқ барда бар болықты қылығыр. Қылығыр бұл құдығызнікті түні көрігін, қырасқылағын, бар болуын сөп, мен қана Қадыра жүтін хемелиян қалы атын бариянныр көстен ехтір, қолуғыр білінгі ұяға туықтар көлектір. Мен ханыр бұнан дағы білігін туық эпоксидкі көленірір. Олып эпоксидкі көлен ұзу бейеққа пақа көстілік. Білігін бұ жаранғы мен көрілік бұн эпоксидкіні тұтталарын. Но туыққа хақы бұғағыр ұзы көлі. Хақы бұғағын ұғар көлі әпті. Ола ата көддірілер эпоксидкінен маннық де бұғыбан, айнынар ағыны дөйіні берен. Ола ата кендер біле бәрілерін көрілерін көддірен. Индігінен ол бар болуын хеп. Онтон бейеқі кәлер бұ күтталла хоқысты оқпыттен ола ата бұ күрім астар қолбаған қолбаған маран керейден оңырағын хеп. Сегмент найта чейнеден қола бұр. Әме бар. Үнтөй бұт кәлігіне бейеқі меде ме күттілі өз кәтір. Утарбап бұд, конечно, бар болуын сөп, ондық бағалақ жаннар, оңырын көректерін сөп, онын біле пікірлі арағыны ұрғыдары төйеріннер бар болықтарын сөп. Но, еті, скорее всего, құдығыстығында үттігір дейбі күддің болуын сөп, но, бейін бір жарамытын ұнтын атынық, растық, ата хилкі тұтықтақ бұды, ола қарыстан бұды. Онын бір көлі тұқтар керектерін сөп, әбілі әбінен. Thank you.